Welcome to today Fresh Manna. I no go die. Psalm 118:17. So I no go die. Instead, I go live to talk about all the wonderful things wey God don do. This verse na strong declaration, na spiritual stand, na covenant confidence, and na prophetic word wey every believer fit talk when dem choose life instead of death, despair or darkness. Na cry of person wey don see wahala, feel pressure, waka inside fire, but still refuse to accept wetin the enemy talk. Na anthem of survival, victory, and divine purpose. E stand as one of the strongest scripture declaration of divine preservation. I no go die, but live and declare the works of the Lord. No be wishful thinking, na covenant truth wey dey inside God character, im promises, and im commitment to keep im people. The psalmist talk this thing from deep struggle. Enemies full around am. Pressure dey everywhere. Life almost don finish. But inside all the wahala, im raise voice boldly say, "I no go die." This declaration dey echo for scripture for Psalm 91 verse 16. God promise say, "With long life, I go satisfy am and show am my salvation." For Job 14:5, we see say na God dey set the boundaries of person life. Death no fit take you before God purpose finish. The psalmist understand this truth. Im life no dey inside enemy hand, no dey inside circumstance hand, e no dey inside fear hand. Im life dey inside God hand. To say I no go die na to reject every premature conclusion of the enemy, na to silence fear, anxiety, and hopelessness, na to stand like Hezekiah for Isaiah 38, wey receive death sentence but turn im face to wall, come pray say God come add 15 more years give am. Why? Because purpose never finish. The works of the Lord never complete for im life. This verse carry testimony weight. I no go die, but I go live. No be just to exist, but to declare the works of the Lord. Life for God get purpose. God preserve you not just to survive, but to talk wetin im talk. Your story suppose to show im glory. Your deliverance suppose to dey loud. Your healing suppose to dey visible. Your breakthrough suppose be testimony. Think about Paul for Acts 27. Storm and shipwreck almost kill everybody. Death dey sure, but God tell am say im go stand before Caesar. Paul declare life inside chaos, and everybody for the ship survive. Im survival come become testimony of God faithfulness. Think about David for 1 Samuel 17. Im stand before Goliath. By human sense, David suppose to die, but im declare victory before fight even begin. Im confidence dey inside God, no be inside wetin e be. God, the God wey don save am from lion and bear, na there na David put im confidence. Na im make am fit declare life and the works of the Lord to everybody and to Israel. Even Jesus for John 10:18 talk say, "Nobody fit take my life. I don lay am down myself." Im death no be defeat, na purpose. And the resurrection become the biggest declaration of the works of the Lord. Psalm 118:17 na spiritual warfare weapon. E confront every death assignment, physical, emotional, spiritual, financial, and relational. Death fit show for many ways: discouragement, stagnation, sickness, fear, failure, or hope wey don dey fade. But believer stand say, "I no go die." No be denial, na divine alignment. Na to choose God verdict over enemy suggestion. When you declare this verse, you align with heaven intention. You remind your soul say God never finish with you. You remind your situation say dem no get final say. You remind the enemy say your life dey hide with God inside God and inside Christ, as Colossians 3:3 talk. You remind your future say e must open because God don ordain am. And then the second part, but I go live. For God dey abundant. For inside God, life full complete. E dey abundant. As John 10:10 put am, every day, every life, everything wey we dey do inside Christ, e dey vibrant, fruitful, purposeful, and victorious. To live na to waka inside God plan. To live na to rise again after every fall. To live na to shine inside darkness. To live na to carry testimony of God goodness. Finally, and I go declare the works of the Lord. Your survival no dey silent. Your life na message. Your journey na testimony. Your restoration na sermon. God preserve you to proclaim. God keep you to testify. God sustain you to show im glory. So stand strong, lift your voice, declare am boldly, "I no go die, but I go live, and I go declare the works of the Lord." Make you answer these reflection questions. Wetin be the unfinished purpose for your life wey make this declaration important today? Where you need to confront fear with faith and speak life over yourself? Wetin be the works of the Lord for your life wey you suppose to declare more boldly? Make your prayer come be, "Lord, I thank you for the gift of life and the power of your word. Today I declare say I no go die, but I go live and I go declare your mighty works. Every death assignment don cancel, every fear don quiet, every dark cloud don clear. Strengthen me to waka inside purpose, preserve me according to your covenant, and fill my mouth with testimony. Make my life reveal your glory. In Jesus' name, amen. We invite to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, and for Linktree na God's Camp. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.